Engko' andi' tebbhâghân, bâ'ân. Tebbhâghân apa? Hewan apa sè asoko ennem? Sè kandhâ, iyâ tanya'aghi ka engko'. Apa mara? Anu, angghâi. Salah. Bilis. Salah. Kalèng, kalèng. Salah. Apa sè bhender? Neng Google bânnya' sarè. Sarè Google. Google dia. Mau bhender kan saya umpamanya. Google. Kan Pak Google kan pènter biasana. Biasana, ngatur Pak gendeng. Guru tahu. Oke, Google, hewan apa yang berkaki enam? Berikut adalah informasi dari Brainly. Apa kok? Adhu. Apa tadâ'? Ta' kalowar ghâmbhârrâ. Yo. Ta' kalowar, ah. Iyâ, apa rè? Bânnè jiyâ. Leppes sokona jhâ' bhuwâ soko. Soko sè nyarè ennem. Apa sè bhender? Sè bhender. Embe', jhârân, sapè, ajiyâ soko ennem jiyâ. Ma' bisa? Ma' ta' bisa, ah. Mon bâdâ orèng, orèng sompa', ah. Soko orèng kan duwâ'. Bârâmpa, soko sapè kan empa'. Soko orèng duwâ', bârâmpa jiyâ? Kampret.